Алтай аймааның Хызыл Чазы аалның пазына сентябрь айда ирткен табығларда Олег Султреков сых парыбысхан. Ол пу аалда 40 азыра чыл чуртап парир. Орындағы чонның сидік сурығларын чахсы пілче. Устағ тоғызына килер алнында ол крестьян-фермер хонинаң айғасхан полған. Олег Егорович аал чӧбінің пазына табығларда ікі хати араласхан. Пастағызын 2009 чылда ағаа оң полбин парған. Че ізеністі читірбеен. Амды ол сағыс тол парды. Наа орында устағҷы кізі чоннаң хада пірге тоғынып, пӧкчең сурығлар кӧп. Пастағы ікі кӱн аал аразында позым чазағ чӧріп, кізілернең таныс сурап, ниме кирек, иди. Ну, кӧбізі ниме чілер. Ам кӱскі тузында кӧбізі пу улицалар арыларға кирек. Трактор аал аразында позыларға кирек. Анаң пу свет улицаларда чоғыл, хысха пазалчатса, иртіге ниме чілер, кӱн ниме парчатса. Аны прай, анаң хысха тимненерге кирек. Пу аал чӧбіне ідӧк Смирновка аал кірче. Амды андағы паза орындағы культура тураларын хысхызына тимнеп, хара тас ал саларға халды. Бюджетте тізең ахча чоғыл. Устағҷы кізее аны пӧкчең пірее оңдайлар табарға кирек. Алнында аның пӧгіннер кӧп турғызыл парғаннар. Піди аалда даа тоғыс тың чоғыл. Ам ибіре разрезте азылча. Ам разрезте тоғынчалар, пу чииттер сыхлапчалар иди. Пір саринаң разрезтер азылза, хыйал хомай пілдірче. А ікінҷі саринаң кӧрзе, пазох ниме, тоғыс пар. Ам иди хайди пірее той хаалларда тоғыс чох, чииттер сразу парчалар. Пістің мында кӧмес тудылчалар, пу разрезтер хоостыра андар тоғысха кіріп. Хызыл Чазы аалда сағам 800-ке чағын чуртағҷы саналча. Полған на ла наа устағҷыдаң наа ізеністерні толдыр пирерін сағыпча.